Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Россиын гурт удысын страхование ужпумъёсын вырись нимысьтыз огазеяськон луыны кулэ. Сыӵе малпанзэ шараяз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Кизем бусыосты кышкытлыкъёслэсь утёнлэн кулэлыкез сярысь вераськон мынӥз парламентлэн президиумезлэн кенешоназ. Таиз гужем Удмуртиысь гуртоос понна капчи ӧй вал. Юос будон вакытэ куазь кӧс улӥз. Шаерамы 305 сюрс тонна сяна ю-тысь ӧз люкаськы. Туж кӧс 2010-тӥ арын но солэсь тросгес нянь дасямын вал. Соку гуртоослы федерал коньдэтысь но уксё висъяськиз. Туэ сыӵе юрттэт уз луы. Ыштонъёсты берыктыны луэ на агрострахование чотын, но туннэ та уже пыриськыны мылкыд карисез трос ӧвӧл. Гуртоос страховой компаниослы уг оско на. Матысь дыре та пумысен бадӟым кенешон радъяны чакламын, ужано бюджетэн но. 1 миллиард но 600 миллион чакласьком пока висъяны сояз ары, и согласительной комиссия, наверно, та вопросэз поддержать карозы. И таяз ары ещё 100 миллион элькун бюджетысь чакласьком ещё ватсаны. Йӧл поттэм понна. Россиысь йӧл кыскон удыс, шуг-секытъёс, азьланезлы чакланъёс но улосвылъёслэн та удысъя ужамзы. Элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков иворъёсты вӧлмытонъя федерал ёзэсъёсын радъям пресс-конференцие пыриськиз. Журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥзы на Россиысь гурт удысъя министерствоысь, йӧл поттӥсьёслэн огазеяськонысьтызы кивалтӥсьёс. Удмурт Элькун нимысьтыз возьматэмын ӧй вал. Шаермы йӧл кыскон удысъя Россиын азьмынӥсь улосъёс пӧлы пыре. Туннэ элькунысь гурт предприятиосын скаллы быдэ шорлыдын 11,5 килограммлэсь ятырен йӧл кыско. Мимален та вакытэныз ӵошатыса ог 300 граммлы тросгес. Огъя уйнуналаз кыскем йӧллэн но мындалаез тросгес люкаське. Озьыен, туэ но гуртоос арез вормонъёсын йылпумъялозы. Камбарка ёросысь «Нева» огазеяськон ньыль возёсъёс пӧлысь тужгес но бадӟымез. Валтӥсь табышсы йӧл бордысь потэ. Гурт предприятиын 1160 йыр сюро-таза пудо вордо. Светлана Добрякова пумиськылӥз кунян вордӥсьёсын. Султай, сок, сок. Изьы со. Изьы, бывай. Изьы. Ну-ка. Так-то нырыз кезьыт, нормально. Камбарка ёросысь «Нева» огазеяськонысь кунян вордӥсьёс Алевтина Ишкузина но Рафиля Абдульхакова кунянъёссэс пичи нуныосты кадь чакласа возё. Марысь мар ке, соосты дырыз дыръя эмъяны кулэ. Кудӥз тросгес вуыны шедьтӥз, кӧтаз йӧтэ, мукетыз ӧжытгес, нош ик сюлмаськыны муг. Висисьёсыз уллёлэсь палэнтӥсько, выдыса кыллё, ӵемгес шоканы кутско, шуо нылкышноос. Озьы соос вордосъёссы сярысь ваньзэ тодо. Покчи нылпиос сьӧры кадь учкиськод. Да. И температурить каро-а, мар-а. Куинь, кызьы юэ. Ветеринаръёс ведь верало татчы, ӵукна ӧжыт но пыро соос. Уже вераськод, если температура, уже лечить каро, уже укол, уже тоже. Как пичи нылпиосыз утем кадь ик учкиськод инде. Мар, вить нунал кунянэз ваё ми доры, да, и одӥг арес трос почти сюдӥськом ми соосыз. Кунян сюдӥсьёслэсь ужзэс привесэн лыдъяло. Планъя кунянъёс толэзь ӵоже 650 граммлы будыны кулэ. Нылкышноос берло толэзь понна ог 100 граммлы ӧжытгес привес басьтӥзы. Секыт ӧвӧл, сиён ке луиз, мар секытэз солэн, сюдӥськод но сюдӥськод, только фураж мед луоз, зернофураж, да ведь, турым умой мед луоз, только турым милям, видишь. Да, силос. Ещё. А силос обычно сёто только кыскись скалъёслы. Милемлы сёто арняяз кык пол. Да. Вот если со каждый нунал ке луысал но, посыпка тросгес ке луысал, привес но трос луысал. Сиёнэн туэ секытгес йӧтэ, куазь кӧс улӥз, но кунян вордӥськонъя возёс планзэ умой быдэстэ. Али ӵотамын 85 милемыз план 100 скалэсь басьтыны. Ну, уже сояз толэзь ӵотам вал, 79 вал уже. Ну, таяз кытын ке но 83 уже басьтэмын кунян. Кунян-то быгатӥськом басьтыны, да. Возёсын ньыль кунян гидъёссы. Одӥгысьтыз кырӟам куара кылӥське ке, тод, Алевтина но Рафиля кырӟало, озьыен, ужзы гурла. Эштосын усто ужасьёс сяна, соос гуртысь ансамбльысь валтӥсь кырӟасьёс. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын дышетӥсьёслы кыкетӥез корка пуктэмын луыны быгатоз. Улоннилы кулэяськемзы сярысь дышетӥсьёслэсь 600-лэсь уно вазиськонъёс люкаськизы ни. Соин ик элькунысь дышетонъя министерство элькун азьмурт доры нимысьтыз гожтэтэн потӥз. Ӵектос умоен лыдъямын луиз ке, ӝоген Ижкарын эшшо одӥг корка ӝутскоз. Тодады вайтомы, дышетӥсьёслы нырысетӥ юрт усьтӥськиз туэ гужем Столичной микрорайонын. Школаосын, нылпи садъёсын но пиналъёслы ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениосын ужась 100 ӧнерчиос семьяосынызы выль квартираосазы потӥзы. Вераны кулэ, квартираослэн одӥг квадрат метрез 32 сюрс манет гинэ луиз. Шаерамы та дырлы возиськись дунъёслэсь со 25 процентлы ӧжытгес. Сыӵе луонлык усьтӥськиз коммуникациосты кысконэз элькунмы ас вылаз басьтэменыз. Кылем нуналъёсы Ижкарын куать нылпиос вылэ кузётэм пуныос омырскылӥзы. Ваньмыз учыръёс пусъемын буммашын. Пиналъёслы эмъюрттэт сётэмын, одӥгез больницаын эмъяське на. Калгись пуныосты ӵем адӟыны луэ Ижкарысь мукет но ёросъёсын. Соос уллёен люкаськыса урамъёстӥ ветло, мынӥсь-ветлӥсьёслы шугъяськонъёс кылдыто. Кузётэм пуныос кышкытлык вайо урмон висёнэз вӧлмытон ласянь. Соос кыр пӧйшуръёсын пумиськыло. Озьы кышкыт чер адями доры но вуыны быгатэ. Арлы быдэ Удмуртиын урмон висёнлэсь вакциналы 3 миллион манетлэсь ятыр коньдон уже кутӥське. Ижкарын туннэ «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун конкурслэн карысь люкетэз кутске. Вожвылъяськонэ пыриськозы Ижкарысь удмурт кылэз дышетӥсь нылпи садъёсысь пиналъёс. Туннэ Кузебай Герд нимо гимназие люкаськозы Устинов ёросысь тямыс нылпи садъёсысь пичи чеберайёс но батыръёс. Ӵуказе но ӵуказе улыса устолыксэс, быгатонлыкъёссэс мерталозы Индустрия, Первомай, Октябрь ёросъёсысь нылпиос. Вормисе потэмъёс конкурслэн финалаз пыриськозы. Со ортчоз 18-тӥ, 19-тӥ шуркынмонэ Эшъяськон юртын. Покчиос пӧлын конкурс кӧня ке ар ӵоже радъяське ни. Со нылпиослы анай кылэз гажан мылкыд пыӵатон, нылпиослэсь удмурт кыллы дышетӥсь семьяосты возьматон вылысь радъяське. Нылпиос кырӟаны, эктыны устолыксэс, тодон-валанзэс возьмато. Озьы ик сиён пӧранъя вожвылъясько, нош анай-атайёс соослы мылкыд сёто но юрттӥсько. Таин ваньмыз. Выль арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.